وشرف به الآباء والوجود وملأ الوجود بجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقالا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا ذا الجلال والإكرام. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا إلى صراط المستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. سلام قولا من رب رحيم. قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: كنت نورا بين يدي الله تعالى قبل أن يخلق آدم ب2000 عام. صدق الله العظيم. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Maulana jo Tuanku, suluah bendang dalam nagari, suluah bapatang padam, palito bapatang mati. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah, yang bacahayo sajak di dunia, yang mano pancaran cahayonyo sampai ka kampuang akhirat. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kusuiknyo manyalasai, kok karuahnyo mampajaniah, mamentiang sabalun anyuik, malantai sabalun luluih. Taruih kapado ulubalang, juang panglimo jo manti pagawai adat, nan cadiak tahu pandai, nan arif bijaksano, tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maempok ataupun rantiang ka mancucuak. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkok 30, alun diliek, alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam lautan, ikan takilek jalo tibo, lah jaleh jantan jo batinonyo. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Kemudian yang dihormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang, ka Madinah, ka payuang padi, ka sarugo, amban puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kemudian yang dihormati para pemuda harapan bangsa, pamaga maksiat dalam kampuang, nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, hati suci mukonyo janiah. Nan baumpamo cincin di kalingkiang, panjapuik dagangan jauah, panyunsung panggilan tibo, pabangkik batang tarandam, palawat onjak urang di ateh dunia. Kemudian yang dihormati, yaitunyo para pemudi sunting negara, nan baumpamo bungo satangkai di halaman, harum sumarak ka dalam kampuang, yang termasuk salah satu anak gadih Minangkabau, yang banamo perempuan ramo-ramo. Awak rancak, badan bakilek, sayok babungo baliak balah. Jinaknyo raso ka ditangkok, lianyo Allahu Rabbi, urang lah mati karinggaman. Bamain bukan sumbarang bamain, tapi bamain ka sari bungo. Batandang bukan sumbarang batandang, tapi batandang ka halai banang. Basamo mangko nyo nampak, bakutiko mangko kalua. Teristimewa yang dihormati, yaitunyo guru kito basamo, Alhamdulillah, Abuya Ungku Mudo Ismet, pada malam ini beliau meluangkan waktu untuk datang menemui kito, manyampaikan pesan untuk awak di maso-maso yang ke depan, supayo nak taguah iman dan takwa, supayo nak salamaik kito dunia sampai ka akhirat. Kemudian yang teristimewa yaitunyo angku kito dari Padang Magek, Angku Ihsan, alhamdulillah beliau jua hadir pada malam ini menampingi Buya kito. Umumnya yang dihormati kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, timan saudara, di tanai lantai, di lingkuang dindiang, di sungkuik atok, yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini. Jauahlah kito jalan, ampialah kito turuik, diayun tangan, langkahan kaki dari rumah kito masing-masing menuju rumah Allah ini, dalam rangka memeriahkan, membesarkan peringatan Maulid Nabi. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang Allah curahkan ke dalam diri kita masing-masing. Kita simpulkan puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, yang telah menegakkan tiang kebenaran, yang telah mengorbankan segalanya demi kepentingan umat dan agama, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo salawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang wakatu lah bajalan juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, labiah dahulu ibu dan bapak ambo minta maaf. Seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan pauah ka nan tinggi, diempakan sayuik ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di ibu-ibu jo bapak dari maaf marah. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah. Sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak tutua ladaan, kayu jua diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang amak apak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sikaduduak di tangah padang, dimakan urang tangah ari. Duduaklah amak jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji wak lai, Mak? Iyo, laki jam bara awak mangaji? Laki sudah. Jadi, ibu bapak-bapak, pado malam kini, pertemuan kito sangat luar biasa. Rahmat nikmat Allah mancucua ka awak kini. Baa tu guru banyak yang datang untuak magiah kaji. Tingga di awak ka manampuang jo nyo lai. Iyo, Mak? Ka lai karuang rancak nan bangkuik tadi. Ha, kok karuang tabuak nan bangkuik, Mak. Ha, beko sakancang masuak, sakancang kalua. Ha, jadi, Mak, kalau ka surau ko, karuang rancak dibawo. Di sagalo kaji nan tatuntuang dari guru awak, ayo ndak bocor karuang tu doh, tangkuik pulang. Tanak nasi uwok lado, jan lupo mauan kantang. Danga kaji rangkuah ka dado, jan sampai dibuang ka balakang. Tanak nasi uwok lalado, jan lupo mauan taruang. Danga kaji rangkuah ka dado, kana lah nasib sarato untuang. Kalau lai karuang rancak, insya Allah mak tangkuik kaji pulang. Tapi kok karuang sompuang nan bangkuik ko dapek kali. Yo, Mak. Dek karuang rancak tadi. Hei. Dek nak cabiak dah. Ha, alhamdulillah. Pado malam kini, ibu dan bapak, siang lah manjadi angan-angan, kok malam manjadi buah mimpi. Tadi siang kito lah mambaco kitab Sarafal Anam, Badikia garan namonyo. Pado malam kini, kito adokan ceramah mangartikan apo yang dibaco dek urang siak. Kadang-kadang dek awak tak mangarati, cimooh nan datang. A nan dibaco urang sia tu. Mangengeng-ngengeng nan katantuan je. Ah, tu abah mako bisa awak takato dek karano kito ndak mangarati. Kalau kito mangarati, tidak akan muncul perkataan awak yang seperti itu. Jadi, ibu bapak-bapak, kito maulid Nabi, mambaco sejarah Nabi, berangkat daripado perkataan Nabi, di dalam kitab Sarafal Anam, rawi kaduo. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Kuntu nuran baina yadayhi ta'ala qabla an yakhluqa Adam." Bi alfi am. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ah, tu kalau di Pariaman barikir, Pak. Tu rawi nan kaduo di dalam kitab Sarafal Anam. Oh, lai tahu awak arati tu? Sabanyak ko awak ndak tahu. Baso awaknyo telah meriwayatkan Nabi Muhammad bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad itu berkata, apa kata beliau? "Kuntu nura, adalah aku," kata Nabi Muhammad, "nur semata-mata di hadapan Allah 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan." Ako luar biasanyo Nabi awak ko, Pak. Dahulunyo pado Nabi Adam dibuek. Mangkonyo Nabi Muhammad tu, kok tongganyo badunsanak banyak, kok bonsu baradiak sambuah. Luar biasa, aneh tapi nyata. Tongga badunsanak banyak, bonsu baradiak sambuah. Kalau awak baa, tongga bageleang, si bunsu nyato tak baradiak. Jadi papatah di Minangkabau, sabuang lapeh ari kapatang, si bunsu indak baradiak lai. Tapi Nabi Muhammad, ibu dan bapak, di siko luar biasanya. Tongganyo badunsanak banyak, bonsunyo baradiak sambuah. Mari kito caliak, ibu-ibu, bapak-bapak. Alun ado cialah jo nan dibiak tu nala lai, Mak. Alun ado langik, alun ado bumi, narako, sarugo, malaikat, jin, setan, tumbuah-tumbuahan, api, angin, air, dan tanah. Alun ado lai, yang ada hanyalah Allah. Yang wajibul wujud, yang wajib adanya Allah. Qiyamuhu binafsihi, berdiri dengan sendirinyo. Allah, ibu dan bapak, indak ado tukang bueknyo doh. Hanyo berdiri sendiri Allah ko. Di dalam kesendiriannyo Allah, sepi rasanya Allah sendiri, Mangko di sinanlah ibu apak, mangko Allah ingin mambuek makhluk. Kana guno ko makhluk demi Allah? Allah yang berkata di dalam hadis kudusnya, apa kata Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an a'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani. Yang artinya, kata Allah, adalah aku pembendaharaan yang tersembunyi. Aku paling suka diingat, maka aku ciptakan makhluk gunanya untuk mengingat aku. Ah, takana di tu nah lah aku mambuek makaluak lai untuak maingeknyo. Sebab, bara bana ka tingginyo, ka gadang maha agung, kalau tidak ada yang mengagungkan, tidak ada artinya. Makanya Allah pengen mambuek makhluk supayo ado nan ka mangananyo patang pagi, siang jo malam. Siapa yang paling banyak mengingat Allah, maka itulah yang termulia di sisi Allah. Jutaan manusia yang nongkrong di permukaan bumi, siapa yang paling banyak mengingat Allah, maka itulah yang paling mulia di sisi Allah. Kenapa demikian? Karena Allah mambuek makaluak gunonyo untuak mengingat Allah. Ya, Mak? Lai banyak awak maingat Allah? Barangkali sahari samalam limo kali yang diwaktukan, ya nak? Tapi nan sabananyo nan maingat Allah tu, Mak, dawamun bizikrillah, berkekalan mengingat Allah. Taruih jo awak, di lua sumbayang, di dalam solat, ibu apak, kito tetap mengingat Allah. Napas awak ka ateh ka bawah, Allah, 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 Allah. Akolah ibu apak, makhluk pertama yang diciptakan Allah. Sia tu? Yang bernama Nur Muhammad. Baa caronyo ibu dan bapak? Badompaklah sifat Allah yang duo. Balagolah sifat Allah yang duo. Yang pertamo sifat Jamal, yang kaduo sifat Jalal, atau kudrat dan iradat nan bageser ibu apak. Hasil geseran kudrat dan iradat, putuih kaji baibaraik putuih ilmu badasaka. Guru maajakan bakake kito, atu mak, diadulah batu samo batu. Kalau buya awak dulu, Pak Buya Anwar Sutan Marajo almarhum, kalau baliau manyurahkan ibu apak badompaknyo Jamal dan Jalal, kudrat dan iradat. Dibukaknyo batu akiaknyo duo, mamak jo apak. Dipalagonyo batu nan duo. Tak. Tak. Kudaraik indak sumbiang, iradaik indak usah. Tapi menghasilkan sebuah cahaya. Itulah yang dikatakan Nur Muhammad, asa sakalian alam. Ana kato Nabi Muhammad, "Ana min nurillah wa alam minni." Saya ini daripada nur Allah dan alam daripada aku. Matoari, bulan, bintang, planet yang bertaburan, gunung, air, api, angin, air, dan tanah, surga, neraka, luah, kalam, aras, kursi, segala yang ada ini asalnyo daripado Nabi Muhammad atau daripado Nur Muhammad. Yo, Mak, ako hebatnyo junjuangan kito. Patuik kito peringati maulidnyo satiok tahun. Kalau tukang salawaik tu, Mak, barendangan tu. Wahai sahabat, tolan saudaro, o adiak dan kakak, ayah jo bundo, pandanglah buah di dalam bijo, o kanalah diri siapo nan punyo, di mano bana asal usulnyo, o Allah batanam musin pabilo. Baa tamanduang, Mak? Lalok tamangan. Ayo, yo, Mak. Allah batanam musin pabilo. Samaso alun, sama-sama-to, o limbago Adam alun bertompo. Balun baribu, lai balun barabapo, balun basarugo, lah balun banarako. O Nur Muhammad. Jikalau di awai indak taraso. Ako nyo Nur Muhammad mah, asa sakalian alam. Iyo, Bu? Kito Maulid Nabi. Kemudian lah cukuik itungan ibu apak 2000 tahun. Mangko pengenlah Allah mambuek khalifah lai. A nan kato Allah dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Yang bahaso awaknyo, bahwa sesungguhnya Aku, kato Allah, akan menciptakan khalifah di permukaan bumi. Dek karano ka mambuek khalifah, ama-ama jo apak-apak, di dalam sarugo katiko itu, mangkonyo malaikat mandebat Allah. A nan kato malaikat, "Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu." Sambuang ayat, Bu. Sabbihu bihamdika. Enak. Apo sawa nan kato malaikat, "Oh ya Allah, ya Tuhan, ka nan lo diguno dibuek khalifah. Bisuak manusia ko bakambang biak, terjadilah pacakaan, tumpahan darah, berkelahi, parang, main ladang, main ladiang, main tombak. Akan banyaklah manusia ko nan batangka, bacakak, main ladiang. Ka nan gunonyo lai, kami sudah membesarkan-Mu, ya Allah, sudah mensucikan-Mu, ya Allah. Ndak paralu dibuek doh, kami lah cukuik membesarkan Engkau, ya Allah." A nan kato Allah manjawab, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Bahwa sesungguhnya Aku, kato Allah, mengetahui apa yang tidak kalian ketahui. Tamanyo nyo malaikat ndak ado mandebat. Akhirnyo, Mak, capek jalan carito, mangko dibueklah karangko Nabi Adam. A namonyo Adam Batampo. Dalam kitab Jamal ambo caliak, amak-amak jo apak-apak, Adam Batampo ko diambiaklah tanah bumi ko, Mak. Tujuah lapih tanah ko diambiaklah sangenek-sangenek, dilebur, kemudian dihancur, dibueklah patuang karangko Nabi Adam. Ado mangatokan tanah tatangkak bah kini tu, ah. Ka'bah tampek kiblat awak tu, amak-amak jo apak-apak, di Makkatul Mukarramah lataknyo. Dari ma batu dan pasirnyo ibu apak yang dikinco jo semen, mangko tajadilah Ka'bah tu ampek persegi. Ambo caliak dalam kitab, dari gunuang nan limo buah. Duo di Makkah, duo di Madinah, ciek gunuang di Palestina, yang banamo Bukik Tursinina. Ah, diambiaklah perbatuan di gunuang tu dan kasiak di gunuang tu, ibu apak, dibawo ka Makkatul Mukarramah. Ah, dikacau jo simin, dijadikan ibu apak Ka'batullah. Ambo caliak dalam kitab, sia urang yang manghadapkan dadonyo ka Ka'bah limo kali sahari samalam, mangko punahlah dosonyo limo kali sagadang gunuang nan limo tu tadi. Duo di Makkah, duo di Madinah, ciek di Palestina. Gadang-gadang gunuang tu, Mak, sagadang Gunuang Marapi ko, ah. Awak ado ndak duo ka ingkin sumbayang limo kali sahari samalam, mangko anyuiklah doso awak, punahlah doso awak limo kali sagadang gunuang nan limo tadi. Iyo, Bu? Tu mangkonyo sumbayang jan ditinggaan. Ko indak, lamak jo nak sumbayang. Diulah ka sawah jo ka ladang, mangaleh tangah balai, zohor nak sato. Lah panek mangaleh, amak-amak jo apak-apak, asar ndak lo takarajoan. Dek lah latiah pulang ka sawah, magrib anyuik. Dek awak lah latiah, mato takantuak, isya lah buluik. Dek lamak lalok, Mak, subuah ndak lo takarajoan. Sakali sumbayang tingga, Mak, dalam kitab ambo caliak, sajak balia baraka sampai angok lapeh dari tubuah. Sakali kito maninggakan solat, bara lamonyo awak dipanggang dalam narako? 100 tahun. 100 tahun tu itungan akhirat, bukan itungan dunia. Waktu dunia den akhirat jauah bana salisiahnyo. Bara salisiahnyo, Mak, perbedaan waktu akhirat dengan dunia? Surek Sajadah yang mangatokan, Bismillahirrahmanirrahim. Yudabbirul amra minas sama'i ilal ardi, tsumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Surat Sajadah. Sahari di 1000 tahun lamonyo awak iduik di ateh dunia. Kini sumbayang awak tingga sawaktunyo mah, 100 taun lamonyo basapuah mamanggang doso nan tingga ciek tu ah. Sumbayang waktu nan ciek tu tingga, panyapuahnyo, paabian dosonyo, 100 taun lamonyo kito dibakar mamak jo apak, basapuah namonyo. Kini kalau dietong-etong, dibilang-bilang, lah bara sumbayang nan tingga. Mungkin lah bapuluah waktu, yo ndak? Wakatu gadih dulu amak-amak ambo, wakatu manjadi anak daro, buluih sumbayang kalimo ni. Bana ka buluih, pai manyalang, mak, beko manampuah ka rumah marapulai. Pukua 11 lah diansua-ansua malakian gincu taba jo balak taba. Yo ndak? Koi muni-muni bawa. Alah sudah gincu lakek, badak lakek, suntiang lah takanak di kapalo. Jam bara sudah, 12.30. Ka dibukak raso tak mungkin, ah, kiro iko lah. Lah barangkek. Tibo di rumah marapulai mah, ari lah pukua 4. Ka dibukak suntiang, ka dibasuah badak, baa lo lah tangguang. Lah tingga lo asa. Beko barangkek dari marapulai ka pulang baliak, mak, tibo ari magrib, takaja-kaja, ndak lo malaksanakan sunat magrib doh. Jadi, sabananyo kalau kito bilang-bilang, banyak sumbayang awak nan tingga. Makonyo dalam Islam, manuruik kitab fikih, awak buliah mangkada. Iyo, mak? Lai bakada sumbayang awak? Lai. Kito baliak ka pokok kaji baliak. Jadi, lah setelah Nabi Adam ko karangkonyo dibuek oleh Allah, salasailah karangko patuang Nabi Adam ko, Pak Bu. Ditagakan di tonggak macu dalam sarugo. Bara lamonyo amak-amak patuang atau karangko Nabi Adam ko di tonggak macu sarugo, salamo 40.000 taun lamonyo. Di ma, Mak? Caliak dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Di sinan ibu-ibu apak-apak dicaritakan, salamo 40.000 taun lamonyo karangko Nabi Adam ko disandan di tonggak macu dalam sarugo. Dan katiko itulah mamak iblis Azazil namonyo. Azazil atau iblis atau setan, inyo mondar-mandir dalam sarugo. Inyo jadi pambujang sarugo. Jadi nan iblis ko bak pambujang surga, maaja para malaikat dalam sarugo. Jadi iblis ko saisuak sangaik hebatnyo. Malaikat inyo yang maaja. Sarugo inyo sabagai pambujangnyo, panjago sarugo. Ah, dek karano karangko Nabi Adam ko lah dibuek, mamak, mulai ati tak sanang. Iri tibo, dangki pun datang. Ah, tu, awak labiah santiang pado Adam. Ah, nanti iko nan jadi khalifah, baa kok iko, baa kok ndak awak den. Aden labiah dulu dibuek tu nala dari api, Adam dari tanah. Oh, yo ndak bisa doh. Mondar-mandir lah nyo mamak di muko patuang karangko tubuah Nabi Adam ko. Dek ati ko lah mulai iri, dangki lah basarang dalam ati mamak jo apak-apak. Diludahilah kapalo tangkurak patuang karangko Nabi Adam. Buah! Enggok tantang kapalo. Alah diludahi, mak, diantak lo paruik ciek. Tak! Tabuak. Tu makonyo katurunan Nabi Adam tu, mak, balubang tangah-tangah ko. Pusing. Ha, tu bekas antak bini dulu, mak. Tu makonyo Nabi Muhammad disunatkan katiko kito mandi dibaco salawat tigo kali. Digisa jo jari mani, wah. Ha, ditatakakuan, ha, diputaan kamari, mak, dibaco salawat tigo kali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Digosok, disiram jo aia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kalua buang aia ketek awak dinyo. Diniatkan mamak jo apak-apak mambersihkan bekas yang diantak dek Azazil atau ibilih atau setan di dalam sarugo. Ha, pai lai. Lah cukuik itungan ibu apak 40.000 tahun. Mako Allah pengen meniupkan roh ka dalam tubuah karangko Nabi Adam, basarato Nur Muhammad sakali. Jadi, amak-amak jo apak-apak, Allah tahu bahwasonyo karangko Nabi Adam ko lah diludai di iblis laknatullah. Lah ado najis yang enggok di batang tubuahnyo. Roh suci, Nur Muhammad bersih, ditiupkan ka dalam karangko Nabi Adam, dibersihkan labiah dahulu. Diambiak aia talago, amak-amak jo apak-apak, dibasuahlah oleh Allah, malaikat Jibril, ibu apak, karangko Nabi Adam ko jo aia talago Kausar. Diguncang. Sudah diguncang, mak, dicampakan ka ateh dunia ko, bekas pambarsiahan atau pambasuahan karangko tubuah Nabi Adam ko. Tibo di ateh dunia, mak, bekas pambasuah tu manjadi anjiang, sagalo anjiang di ateh dunia. Tu mangkonyo anjiang tu najis mughalazah. Kanai awak, kanai jileknyo, bulunyo basah, tasintuah kain awak dinyo. Wajib awak basuah tujuah kali. Salah satu nan tujuah tu dengan tanah. Kalau dibasuah jo aia, ndak pakai tanah, mak, ditambah lo sabun balok. Abih sabun balok 3 ton. Abih lo sabun ekonomi tigo puso, najis tidak terangkat. A nan maangkek najis mughalazah ko adalah salah satunyo tanah. Anam kali jo aia, sakali jo tanah, baru terangkat najis anjiang tu, amak jo apak-apak. Ah, dah tu diguncang lo. Diambuang lo ka dunia. Bekas hasil nan kaduo ko, mak, pambarasiahan nan kaduo ko diambuang lo ka dunia. Manjadi sagalo babi mambabi di ateh dunia. Sudah tu dibarasiah lo jaleh, amak, dilempar ka dunia. Tibo di ateh dunia ko manjadi biso sagalo biso. Biso kalu lah, sagalo macam biso lah dari air ludah iblis laknatullah. Lah barasiah, amak jo apak-apak, mangko ditiupkanlah roh ka dalam karangko tubuah Nabi Adam. Wa nufikha fihi ruhi. Jadi, ibu bapak tiup. Masuak. Baputalah roh Nabi Adam ko, mak, basarato Nur Muhammad. Bocaliak dalam kitab, ibu bapak, bara lamonyo baputa-puta roh ko tadi, alun lansuang turun ka bawah, ado amak jo apak-apak, salamo 40.000 taun lamonyo baputa-puta. Lah cukuik 40.000 taun, amak-amak, turun ka bawah. Tibo di mato, lansuang mancaliak nenek moyang awak. Cilak samato. Ampa tungga bacuo sarugo. Turun ka bawah, amak-amak jo apak-apak, tibo di talingo, lansuang mandangar. Turun ka bawah, tibo di iduang, lansuang basin Nabi Adam. Hasil! Kalua ucapan, "Alhamdulillah." Lansuang sakali, mak. Mangkonyo kalau basin awak baco, "Alhamdulillah." Kalau kawan awak yang basin, kalau nyo laki-laki, "Yarhamukallah." Kalau padusi yang basin, "Yarhamukillah." Ah, tu amak-amak tu, ah. Jadi, nak alhamdulillah tu kalimah yang tertua. Katiko roh Nabi Adam ko lah turun tibo di iduang, lansuang basin sakali, yaitunyo Nabi Adam turun ka bawah, mangecek lidah, sampai sabatang tubuah Nabi Adam ko diliputi dek nyawa basarato Nur Muhammad. Mangkonyo, amak-amak jo apak-apak, tubuah awak ko duo. Tubuah nan lahia, tubuah nan batin. Nan zahir, ibu bapak, asalnyo ampek: api, angin, aia, tanah. Api darah pado kito, angin urek pado kito, aia tulang pado kito, tanah dagiang dan kulik pado kito. Ah, yang karajo namonyo, mak, tubuah nan kasa tu namo, tu sambang tu. Indak paralu bana tu doh, amak-amak jo apak-apak, akan pulang kapado asalnyo masiang-masiang. Kullu syai'in yarji'u ila asalihi. Tiok-tiok sasuatu akan pulang kapado asalnyo. Asal tanah pulang ka tanah, asal angin baliak ka angin, asal api pulang ka api, asal aia baliak ka aia. Akonyo, mak, barupo, batampan, batinggi, barandah, barancak, baburuak, baputiah, bakuniang. Ado nampak di pandang mato. Jaleh wujudnyo, amak-amak jo apak-apak. Ako nan sangka namonyo, ibu-ibu, apak-apak. Di baliak tubuah kito nan kasa ko ado tubuah nan paliang baharago. Itulah nan diri nan sabana diri, yang banamo A'yan Sabitah namonyo, atau nyawa namonyo, roh namonyo, mak, anasirnyo ampek, wujud, ilmu, nur, syuhud. Wujud aratinyo ado, ilmu aratinyo tahu, nur aratinyo bacahayo, syuhud aratinyo mamandang. Sia nan ado, A'yan Sabitah. Sia nan tahu, A'yan Sabitah. Sia nan barcahaya, A'yan Sabitah. Sia nan mamandang, A'yan Sabitah. Akonyo, mak, di baliak tubuah kito nan kasa ko, atu nan diri awak nan sabananyo. Mangko itulah nan kito masuak kaji diri awak mah. Bukan maraba makan padi, antah kok maraba makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Urang malalo gilo babiduak, urang sumani gilo basampan. Lah gilo sagalo mukhaluak, Tuhan di diri nan batanyoan. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sia urang yang mangana dirinyo, takana dinyo Tuhannyo. Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu. Sia urang yang mangana diri Allah Tuhannyo, mangko hancurlah dirinyo. Apabila kito mangingat Allah, mangana Allah, ndak ado awak lai. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Pandangan kito Allah samato-mato. Ayo diduduakan kaji tu, ama-ama jo apak-apak. Abuya awak kito cari kaji tu nanti. Yo, Mak? Ko indak? Yo. Urang kini kan takuik nyo mangaji tu, nak, Buya. Kalau itu kaji nu gilo aje. Ndak ado urang gilo di mangaji tuo tu, Mak. Cuman urang tu kebetulan nan ka gilo jo, kaji nan basalahan. Jadi, ibu bapak-bapak, itulah, lah masuaklah Nur Muhammad sarato roh Nabi Adam ko pabuak ka tubuah Nabi Adam. Barulah inyo Adam ko amak-amak baputa-puta dalam sarugo lai. Sarugo nan lapan pangkek, Mak, sorang jo Nabi Adamnyo. Sagalo makan cukuik, minuman lezat, tanam-tinaman rancak-rancak, pemandangan indah-indah. Jadi Nabi Adam ko amak-amak walaupun takatu kajadiannyo, ndak sanang rasonyo. Ibaraik makan kanyang lai, saleso indak, sarugo raso kuburan. Baa mangko takatu amak-amak jo apak-apak, walau nikmat cukuik, rahmat banyak, sagalo macam cukuik, tapi awak sorang je nyo. Manuang-manuang nyo Adam ko di taman-taman surga. Sadang bamanuang, Mak, tabanglah buruang duo ikua. Jantan sikua, tino sikua. Bagaluik-galuiklah buruang ko di rantiang-rantiang kayu di taman surga. Cotok mancotok, tak, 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 tak. Di siko tapikia dek Nabi Adam. A nan tapikia, sadangkan binatang jo lai baduo. Aden baa kok sorang nyo. Ha. Allah Maha Tahu, innallaha ya'lamu ma fi sudur. Allah itu mangatahui apa yang terdetik di dalam hati. Badatak dalam hati ko mah, Allah lah tahu. Ruponyo nyo Adam ko pangananyo ndak punyo kawan. Ha, pai ka maligai surga lai. Laloklah dalam biliak, Mak. Uok tibo takantuak datang. Akhirnyo Nabi Adam ko lalok panjang balarai subuah, murai bakicau manjagokan. Sadang takalok Nabi Adam ko, Mak, disintak tulang rusuak sabalah kanan. Tak! Usahlah tulang rusuak Adam, Nabi Adam sabalah kida. Jago lalok Nabi Adam ko, amak-amak jo apak-apak, malengah arah ka kida, nampak dinyo saurang wanita cantik jelita. Kulik putiah barasiah, iduang bak dasun tongga, pipi paua dilayang, bibia asam sauleh, bulu mato samuik baririang, mato lindok bagaikan kumbang bataduah, nan lenggoknyo ibaraik itiak jawo pulang sanjo. Tamanuang nyo Adam mancaliak, ruponyo urang padusi ancak. Dek karano saking ancaknyo Siti Hawa ko, amak-amak jo apak-apak, Nabi Adam ko pengen maawai daguaknyo junjuang tunjuak. Ka ditangkahkoannyo daguak Siti Hawa ko di Nabi Adam ko jo tunjuaknyo, mancaliak wajah cantiknyo, alun sampai talunjuak manyentuah daguak lai, amak-amak, a nan kato Allah. Wai dah! Tunggu sabanta. Walau Siti Hawa den buek untuak angkau, tapi tunggu sabanta, sintuah manyentuah, awai maawai sabalun nikah manghalalkan. Tatagun tupai dek malompek, dek karano kayu nan babuku. Lakianyo mah turun tangan Nabi Adam, ndak jadi Siti Hawa ko diawai doh. Mako tarjadilah ibu bapak ijab dan kabul di dalam surga, nikahlah Nabi Adam dengan Siti Hawa. Allah manjadi wali, Jibril manjadi saksi, maharnyo basalawaik kabake Nabi Muhammad tigo kali baturuik-turuik. Paduahal mamak Nabi Muhammad alun ado katiko itu lai doh. Tapi lah disuruah Nabi Adam ko katikonyo nikah jo Siti Hawa, maharnyo bersalawat tigo kali kabake Nabi Muhammad. Dek lah sudah ijab kabul, sananglah bana dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro, ibaraik paneh tatipo rinai, raso makan aia, minum aia kalundang. Akhirnyo Nabi Adam istri Hawa ko lah sanang ati dalam surugo, Mak. Dulu sorang, kini lah baduo, lah dapek baiyo jo babukan. Ah, dalam paritu an kato Allah, "Wahai Adam dan Hawa, segala nikmat yang ada dalam sorga ini, bakato kalian baduo, makanlah, nikmatilah, pergunakanlah. Tapi satu larangan ambo," kato Allah, "la taqraba hadhihi syajarah." Jan cibo-cibo mandakek batang kayu ko, ah. Ruponyo mamak dalam sarugo ado nan basuruah, ado nan balarang. Sampai iduik ka muko dunia, mak, ado nan basuruah, ado nan balarang. Jadi, tu nan lah. Akhirnyo, mak, iyolah, lah mulai iduik sanang dalam sarugo. Pado suatu ari, amak-amak jo apak-apak, dikumpuakan sagalo malaikat, ibu-ibu, apak-apak. Ah, nan kato Allah kapado malaikat, "Asjudu li Adam," sujuiklah kalian ka Adam. Manakuang kapalo lah saluruah para malaikat kabake Nabi Adam, ibu apak, tanpa tarkacuali. Ruponyo paliang di balakang sakali, mak, mangkatodang kapalo ciek. Nan labiahnyo lah manakurkan kapalo, sujuik di sinan tu bukan sujuik model sumbayang, Bu, tapi hanyo manakurkan kapalo sabagai manghormati Nabi Adam. Ah, malaikat nan banyak ko lah manakurkan kapalo, paliang di balakang mak tagak kapalo ciek. Ruponyo sia tu amak-amak jo apak-apak, ako nan si Azazil tadi. Azazil! Yo! Ba mangko nan takuan kapalo ang? Nan kato Azazil, "Ya Allah, aku tidak akan manakurkan kapala." "Kenapa?" kato Allah. "Indak. Adam angkau buek daripado tanah, ambo dari api. Ambo lah lamo tingga di sarugo, Adam baru patang ko baru. Ka patuah lo ambo ka inyo, ka tunduak lo ambo ka inyo, yo indak mungkin, ya Allah." "Ana khairu minhu, saya ini lebih baik daripada Adam. Ndak mungkin ambo manakuan kapalo ka inyo, ya Allah." Sabana tu Azazil, iyo, iblis. Mangko batukalah amak-amak jo apak-apak, Azazil ko jo Ibilih lai. Dapek gala Ibilih lai. Jadi, nan Ibilih ko dulu Azazil ko pangkatnyo. Dek mada kato nan lamak, dek nak mau sujuik kabake Nabi Adam, dituka lai mak namonyo Iblis. Kini balai, "Wahai Iblis, anda terkutuk malawan urang nan pangkang nan buliah tingga di sarugo. Hari ini juga, wahai Iblis, angkat kakimu, jan tingga di sarugo ko lai." Jadi, nan kato Ibilih, "Oke, ya Allah, daripado ambo sujuik ka Nabi Adam, bia ambo barangkek dari sarugo. Ndak paralu dek ambo tingga di sarugo ko, ya Allah." Baralah ka madan Ibilih ko, amak-amak. Namun, ya Allah, ya Rahman, sabalun ambo maninggakan sarugo ko, ambo mohon kepadamu, ya Allah, dek gara-gara Adam ko, wak den tausia dalam sarugo. Dek gara-gara Adam, Allah murka kapado ambo. Wahai Allah, tolong panjangan umua ambo, laki, wah, kiamaik tibo. Jadi, nan kato lah den panjangan umua ang. Nan kaduo, nan kato Ibilih, "Ya Allah, ya Rahman, ambo akan sasian sagalo anak cucu Nabi Adam ko. Lai adonyo katurunan Adam ko, ambo elo ka narako. Ambo bawo untuak manarakai Angkau, ya Allah." Nan kato Allah, "Silakan, wahai Iblis, bawolah, angkuilah, gaduahlah. Terkecuali hambaku yang beriman dan soleh, tidak akan mampu engkau sesatkan." Jadi, nan ka disasian setan ko lah sudah, Mak. Nan ma nan baiman lah talok. Wah, mama, boyo papa kito nan baiman sudah. Dak talok di bini tu. Aman lah bini. Wah, mama ko nanti ngan kuaik iman. Tabaliak tabuang aia dari majau. Tadi digaduahnyo di bini, mama. Di bini ko mangaduah awak manga, kito, katiko kito baibadah. Dangan pangajian awak taniaik mah. Ha, mandanga kaji, ha, kato bini. Kama? Ka musajik. Sia bacaramah? Buya Sidi. Eh, Buya Sidi tu kayak itu jo kaji tu nyo. Calalok ka rumah lain. Sia bacaramah? Oh, Buya bana mah dari Bukittinggi, Koto Tuo, Buya awak nah. Alah, tantu den Buya tu nyo. Itu kalau dia pilih, membatalkan niat awak untuk beribadah. Bagi orang yang beriman, dak talok digaduahnyo doh, Mak. Taruih jo awaknyo. Awak lawan, ibu-ibu, bapak-bapak. Mangkonyo nan iblis ko musuah kito yang nyato, yang perlu kito lawan patang pagi, siang jo malam. Inyo akan selalu manggoda awak. Inyo akan selalu manyasatkan awak. Tidak akan pernah pueh jo amak-amak jo apak-apak. Babagai macam caro awak dapek dinyo. Ndak dapek dari balakang, pindah dari muko. Ndak dapek dari muko, pindah ka kanan. Ndak dapek dari kanan, pindah ka kida. Pokoknyo, baa nan ka baa awak dapeknyo. Minimal bisuak, Mak, takalo angok ka putuih nanti awak diganjua jo dibilih. Seandainyo dapek wakatu itu, mangko narako lah tampek kito, ibu-ibu, bapak-bapak. Yo, Mak? Ha, barangkek. Ya, nan tu lah sanang suko, Mak. Sanang suko. Ha, kida lo. Nan dibilih lah tangguang ka dunia. Tibo di ateh dunia ko, Mak, bapikia bilih baa caro ka sarugo. Adam ko ka den igia jarek janjang barakuak tu ai. Dak sanang ati den dipajago dek gara-gara inyo den talantiang ka dunia. Sadang manuak-manuak, Mak, lalulah sadang tonggak ko. Oh. Hoi, Ula! Kama kau? Oh, pai bilih. Ambo ka pai ka sarugo. Ka sarugo? Numpang ciek. Tu baa caro e? Nan kato ula ko, Mak, ula gadang sakarang tonggak ko, ah. Ambo ngangon muncuang ambo, ai bilih, beko tabang. Ah, babanuang jo pangkaraman ambo. Ah, ambo antan ka sarugo. Mangkonyo ula ko, Mak, sunaik mambunuahnyo. Kok ado ula basuo di amak-amak di jalan, di parak, sunaik awak bunuahnyo, Mak. Karano apo? Dek gara-gara inyo bilih dapek ka sarugo liak. Tibo juo ngangon muncuang e. Ah, bilih kalua lah. Nyep, cuih, tabang. Ah, bilih ko tahu, Mak, nyo sangat hebat. Apo larangan Allah tu nyo tahu. Batang kayu nan gadang tadi tu, Mak, bailah bilih ko manuang sinan. Nyo bae marato-rato, marawo-rawo, mato badarai-darai. Dak baanti-anti nyo manangih doh, Mak, di bangka kayu kudi ko tadi. Sadang manangih marato-rato, nampak di Siti Hawa. Siti Hawa ko urang padusi, nyo paibo. Ka urang manangih ko dak sanang ati lah. Ha, dituruiklah. Lah dakek ditanyo, "Oh, Pak, a nan batangihan? Sajak tadi ambo paratian, maluluang-luluang, manangkuang-nangkuang dado, malarau-larau aia mato, badabuak-dabuak. A gerangan yang terjadi?" Nan kato Pak Ibilih tadi, Siti Hawa ndak tahu lah. "Oh, awak. Iyo, Pak. Ambo manangih mamikia kau." "Eh, ambo baa pulo nan bapikian?" "Iyo, nasib kau jo suami kau." "Tu baa mangko pikian?" "Iyo, angkau, wahai awak, ndak ka lamo tingga di sarugo ko doh. Kini ambo batanyo awak, pingin lamo atau sabanta dalam sarugo?" "Lamo, Pak." "Ah, kok pingin lamo? Tahu ndak angkau, wahai awak, batang kayu gadang ko?" "Tahu, cuman Allah malarang mandakek kamari." "Ah, tujuan Allah malarang tu awak?" "Ndak tahu ambo doh." "Akolah kau, wahai Hawa, nan sabananyo Allah tu ka mangaluan angkau dalam sarugo." Kalau pengen kekal abadi dalam sarugo, ako batang kayu ko namonyo khuldi, aratinyo kekal. Sia urang nan mamakan buah khuldi ko akan kekal abadi buat salama-lamanya dalam surga. Allah tak pengen, mangkonyo angkau dilarang kamari jo laki kau mampia kamari. Aman non Siti Hawa. Patuihlah awak dilarang Allah kamari, ya. Punyo sia nan makan buah kayu ko abadi di sarugo. Dek pengen lamo di sarugo, mak, iyolah dijangkau buah ciek. Tap! Didaruak, rap! Sadang mamakan buah khuldi, tibo Nabi Adam. Nabi Adam ko mancaliak bininyo mamakan buah khuldi, oh, nyo jangkau lo ciek, mak, nyo daruak, tap! Rap! Dek Nabi Adam, mak, tasangkuik inggo rangkuangan. Dilulua paruik manulak, diluan raso tak mungkin, tasangkuik sajo di rangkuangan, jadi jakun sampai kini. Siti Hawa dek lapa cangok, bamakan abih-abih, balulua masuak ka dalam paruik, manjadi panyakik sapanjang jaman, Mak. Ah, mangkonyo urang padusi tu datang tamu sakali dalam sabulan. Ah, namonyo haid yang kalua dari paruik kamaluannyo, samparah buah kudi nan basakangan sisuak. Ka bagi nama ka ambo. Kasa nak Imam Sidi ko. Yo, Bu. Akhirnyo, baa lai, Mak, sadang mamakan, tibo Allah. Ah, nan kato Allah ko bakeh urang nan baduo ko. Oh, Adam, yo bana waangnyo. Dari indak ado waang den buek, sarugo dalam pampangkek den agiah ka ang. Sepi ang dalam sarugo den agiah ka waang Siti Hawa. Sagalo nikmat dan rahmat silakan nikmati. Namun ciek larangan den, ndak mampu kalian manahan salero. Wahai Adam dan Hawa, hari ini juga angkat kaki kalian dari sarugo, lului pakaian sapatagak, sahalai banang usah dibawo. Agawa, cincin, maniak, galang, subang, pakaian sutra, lapian sadonyo. Sahinggonyo, Mak, tapasolah Nabi Adam Siti Hawa ko, Mak, malapian pakaian. Siti Hawa, cincin ameh babukak. Maniak. Subang. Tu ali, eh. Ali nyimak, Mak, Mak, ah. Subang, bailur. Maniak babukak. Galang balapihan. Galang karoncong batanggaan. Pakaian sutra dilepaskan, Mak, Mak, batulanjang gegek lah urang baduo ko. Nan kato Allah, hari ini juga kalian turun ke permukaan bumi. Dicampakanlah nenek moyang awak jo Siti Hawa, Mak, ka ateh dunia. Salaweh ko dunia, Mak, baduo jo nye. Siti Hawa talantiang ka negeri Jeddah, Nabi Adam talantiang ka negara India.